Oke. Kembali lagi kita berjumpa di program Bereramang. Ambil baiknya, buang buruknya. Nah, itu dia. Nah, hari ini apa acara kita? Acara makan-makan kah? Ada. Tetap. Tetap. Apa? Kedatangan spesial pulang tarus, ada spesial pokoknya ya Allah. Seonggok tamu leh. Yes, onggok tamu, seonggok tamu. Ini tamunya binian kah lakian? Hayim. Hayim. Mana ya, sip dah. Langsung aja dah. Perkenalkan. Handak langsung kah kena kah? Langsung gin. Ayo dah, langsung. Perkenalkan. Artis. Jangan jua artis. Penny Rose. Penny. Penny Rose lah. Iya, Penny Rose. Oh, Penny, Penny. Penny Yurlianti. Yurlianti. Seorang wanita yang kuat. Kenapa kuat? Kuat mahambin. Oh, aku udah ke mana-mana pikiranku kuat. Mahambin, mahambin tas. Oh. Beliau nih mahambin tas, kuat. Imbah tu bilang aur di tanah tarus bejejak jua hari-hari. Ih. Kasur pang kada? Kada, di tanah aja tarus jua, Bang ai. Kalau kok ah? Katuju seorang apa? Katuju belalah orangnya ini. Nah, kada sarik umanya kah? Hah? Kada sarik umanya kah? Kada tahu takunnya, iya kah? Bujur kalo? Bujur banar. Oh my, hah. Oh, berarti anu nih, apa ngarannya yang naik-naik gunung tuh lah? Ngarannya? Balal apa? Apa sih? Balalah ya lah. Apa sih? Balalah bisa trekking, bahasa gaulnya tuh trekking jar orang tuh lah. Trekking. Oh, inggih. Trekking kan yang satelit kita putar-putar tuh lah ya. Ah, bujur banar. Parabola kah? Kan trekking parabola. Oh, tukang parabola. Iya, tukang parabola. Wah, katuju belalah. Oh, kada jelas pang sidin. Iya, iya. Kada jelas kayak apa garang? Pokoknya bekisah aja, jelasakan nih mungkin lebih jelasnya langsung malah. Kisahnya nih, kenapa garang katuju apa? Balalah tadi. Balalah. Katuju gunung. Katuju gunung, pantai kah apa? Aku kan katuju mun gunung. Hei, mun katuju ka gunung kan. Ya, oh, gunung. Iya. Kenapa lah katuju ke alam bebas? Soalnya refresh aja otak, misalkan sumpek lo kalau di rumah terus, misal kada kayak apa lah, mungkin kada takutan kada kalau di alam bebas tuh kayak refresh otaknya, nyaman. Yang pasti lebih aman menyusuri alam bebas tuh ketimbang menyusuri telaga hati seseorang tuh. Wah, kayak Asia. Kan? Kayak apa? Jadi ulun tuh lebih hakun, ketuju kegiatan di alam lah. Iya lah, padahal binian. Padahal binian lah. Tapi wayah ini sudah banyak pang. Oh, ini sudah binian-binian banyak lah. Tuh. Oh, binian sudah yang banyak. Pasti diracuni. Tapi enggak dong. Oh, kan. Pian kenal sama Ibu Titin kah, Mama ulun? Makanya rancak ada di rumah, jangan pian tulak. Kada lah. Kada bisa kada jua, Bang. Lain, lain lalahnya. Mama aku ke mana tulak leh? Tahu tuh, bisa jua. Kabaru bisa jua, Bang. Jam 12 malam tulak. Itu lain kisah. Lain, pian nih. Kayak itu lah kisahnya dasar katuju. Itu awalnya ke mana gerang? Ada mungkin atas dasar apa awalnya, mungkin kisah awal naik itu kenapa? Sumpek aja. Sumpek aja. Udah. Tapi udah biasa kalau dari apa? Dari sekolah kan ketuju umpat pramuka. Oh. Nah, kan ketuju kemah nih. Ya, oh. Jadi bahasa kerennya tuh camping, camping kan. Kalau bahari, zaman bahari kakanakan tuh kemah. Kemah lah. Bahasa kerennya tadi bahasa camping. Camping. Jadi umpat camping jua nih, umpat bemalaman. Oh, rame lah. Iya, walaupun iya. Padahal ih nyaman di rumah lo, gitu, guring di kamar, kada kenyamukan, tapi kayak apa rasanya tuh kada kawa dikisahkan tadi pang. Jadi buhan pian kena harus umpat camping sekali lah. Kada sanggup ulun. Benyamuk, Bang. Sama aku, aku dingin. Ini dingin, dingin, dingin. Jaket. Nah, ya, Bang. Amun laki bini nyaman. Kada bejaket kan, hayu. Manggah jua, Bang. Lah, manggah jua ulun, Bang. Ah, iya lah. Kada sanggup, kadang tuh nah, lemah berarti lah. Apalagi gunung nang. Nah, ini anu, sebujurnya nih pian nih nang kayak ini nih gara-gara pasangan kah? Oh, gara-gara dasar memang. Memang hobi. Dari mulai apa ngarannya tadi? SD itu mungkin lah. Oh, SD, SMP lah. Kada ada rencana dari sebelum anak-anak gitu bayi kada ada. Kada tahu pang lah mama mengidam apa. Oh. Berarti nggak ada yang menulari ataukah kawan? Oh, kada. Memang hobi aja, ketuju belalah tadi pang. Kada anu kah takutan lawan katikih, nyamuk, nang ibaratnya. Dijajak katikihnya. Oh, jangan dijajak leh. Jangan. Tapi bila sambil melihat tuh dihindari. Kawa leh melihat sambil mun kakak ini naik nih bejalan terus, pas inya di depan langsung. Bisi mata kalau. Oh iya iya, bujur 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 bujur. Kalah aku, kalah. Ya, selanjutnya nih, apa yo, selain itu kira-kira nih ada kegiatan-kegiatan lain yang didapat mungkin dari camping ini, mungkin ibaratnya nih selain camping, infonya apa Mbak lah, Mbak ini katuju baanu kegiatan sosial juga aja. Oh iya. Apa? Ya, camping itu biasanya kita ada komunitas jua. Komunitas itu biasanya kami nyebutnya ke KPA, Komunitas Pecinta Alam. Jadi kayak apa kita memaknai pecinta alam itu? Berarti harus mencintai alam. Pertama jangan merusaki. Itulah berarti kita harus ada kegiatan misalkan gotong royong atau sejenisnya lah. Gotong royong aja lah. Enggak sih. Banyak, apa aja, apa aja nah selain gotong royong. Kalau ini, kalau dari komunitas kami itu biasanya kada hanya umpat bebarasih jar kita lo, umpat bebarasih lingkungan. Kalau misalkan kalau kegiatan kalau naik gunung itu biasanya banyak. Misalkan bersih jalur jar buhannya lo, bersih jalur. Karena banyak yang masih kayak bocil-bocil tuh naikan ya naik aja, naik gunung, naik gunung aja. Inya kada peduli sampah tuh harus dibawa turun lagi. Itu ada aturannya sebujurnya kalau kita naik gunung tuh kada naik aja. Jadi kalau sampah tuh harusnya dibawa turun lagi. Jangan meninggalkan sampah di atas gunung. Kalau meninggalkan mantan boleh lah. Oh, boleh banar. Kalau perlu kita buang lah ya, ke jurang gitu kan. Iya, iya, iya. Jahat ya. Jahat lah. Tapi kalau dari sisi sosial nih ke masyarakat, apa yang dilakukan mungkin? Dampak, kalau dampak, ya, dampak masyarakat, misal kalau di sekitar kan biasanya ada Pokdarwis ya, buhan ini sadar wisata. Jadi itu kan berdampak kalau kan harus bayar, bayar registrasi, bayar parkir, itu pasti berdampak ke mereka sekitar. Itu ada komunitasnya kah, Bu Pian? Ada komunitas Tanggal Merah namanya. Apa? Tanggal Merah. Wih, nyamannya libur tarus. Handak lah umpat. Saya kira libur tarus. Kasus kegiatan apa sosialnya tadi nang aku nang tertarik lah, Bang. Oh, iya. Iyalah. Mun kawa subuh tuh ke rumah lah. Tahambur rumah lah kawan. Biniku kan pangulir. Jadi bubuhanmu nyapu sasapu. Iya, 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 iya. Lah kok bisa dimanfaatkan? Iya. Astagfirullah. Pemanfaatan banget ya. Pemanfaatan banar berarti lah. Itu. Nah, ibaratnya nih kita kembali ke awal nih. Apakah ibaratnya tuh kalau memulai dalam orang ibaratnya camping-camping nang ini biasanya kan butuh modal. Nah, orang modal kadang modal sandal sampai ke bumbunan. Outfit ya. Apa garang itu bujurkah kayak itu nah ibaratnya? Tergantung, tergantung kita mau campingnya ke mana. Tapi kalau misalkan naik gunung kan beda sama orang yang camping biasa aja nih. Kalau apa biasa jar kakanakan wahini healing jar. Merefresh diri itu healing. Oh, apa tadi? Bahasa Inggrisnya tuh healing. Healing, oh. Healing, liburan healing. Sejenak. Kira healing lah. Kira aku kuliling. Kuliling. Oh, refresh sejenak. Kalau wahini kada perlu modal banyak udah bisa handak camping kan bisa nyewa. Oh, bisa nyewa. Iya, bisa sewa di tempat kami bisa jua. Iya kayak itu. Apanya disewa apanya? Yang tenda, banyak perlengkapan camping itu ada Kira aku tenda, nang kawannya ada apa camping tadi. Tapi mun kaina ulun menyediakan lah. Amun pian saurang nih, ibaratnya mun modal kayak apa hitungannya modalnya? Apanya Oh, itu modal awal bahari, kisah awal bahari. Oh, kisah bahari. Biasa-biasa, mulai dari Empat kawan tadi pang. Empat kawan. Empat komunitas. Tapi kan dalam komunitas ada nih yang sudah beisi peralatan. Jadi nebeng dulu. Pada akhirnya, oh aku handak jua nih beisi seorang. Pintar-pintar memanfaatkan nih hitungannya. Iya, ada jua. Astaga, keceblosan lah. Bisa banar nih. Kada, aku mancing aja pang. Apa perjalanan pian setiap minggu, setiap bulan atau? Kada nentu. Kalau kita memang ada jadwalnya, pas ada kawan yang kawa jua, kita langsung. Kadang kada ada rencana, esok, oh yaudah kita yuk. Nah, itu lah kan. Kada habis kah duit tuh leh? Kada. Ada aja yang beri rezeki. Masih ada kan? Begawi jua. Masih ada leh. Karena kalau habis kutambahi kayak. Iya, iya, iya. Berarti kada takutan, kada gair lah hitungannya duit habis kayak itu lah. Kan tergantung kita mau ke mana. Oh. Kada mesti mahal-mahal banar. Tapi hitungannya masih kerancakannya artinya di wilayah campingnya tujuannya lebih di wilayah Tabalong aja, Kalsel kah kira-kira? Kalsel sih. Lebih kebanyakan di Kalsel lah. Karena mungkin wahini leh orang lagi rami-raminya bang ai. Iya bang. Iya, di Tabalong kan sudah banyak nih Iya, iya. wadahnya gasan camping sudah ada. Bujur, bujur. Kayak kita di bagian Muara Uya sudah ada, sudah nyaman walaupun parak tapi kayak merasakan kayak alamnya tuh dapat aja gitu. Apa camping? Camping tuh apa harus ke gunung, ke apa? Kada mesti, camping kan berkemah artinya. Berarti di muka rumah kawa berkemah jua. Di muka rumah. Iya, kawa aja. Di garasi sepeda motor kawa jua. Iya. Iya loh. Kawa aja. Iya loh. Tenda anak pian kah, nah, tenda anak. Kena kita kepakai. Ada kan nomor teleponnya, bawa camping ke rumah. Saya kena tuh, Bang. Sambil pian membersih gitu kan. Tapi kebanyakan orang handak camping tuh pasti handak ke hutan atau ke daerah Riam. Tapi kalau daerah suah kah? Apa? Luar pulau. Keluar luar negeri mungkin ke mana? Oh, luar negeri kada pernah. Nah, tapi suah, jauh, paling jauh mana? Pulau Jawa aja. Pulau Jawa. Jawa Tengah. Ke mana? Jawa Tengah sudah. Gunung biasa aja sih, oh, Gunung Sejuta Umat. Oh, Gunung Sejuta Umat. Sejuta umat katanya. Oh. Lain Gunung Batu lain. Atau Gunung Sion ya? Lain Gunung Batu. Gunung Batu. Ais di mana tuh? Istimewa gitu kayaknya. Orang-orang tertentu aja yang tahu. Oh iyalah. Orang-orang goib. Nah, ya. Kada, selain ke Jawa tadi mungkin ke Merauke atau apa, ke mana? Se-Indonesia gitu. Insya Allah. Paling jauh. Semoga. Ya jauh aja nya tadi. Paling jauh di Jawa tadi. Jawa. Esok ikut Adit. Ke mana? Ke parkiran. Iya. Nah, pengalaman lah ibaratnya lebih ke banyak ke gunung lah otomatis. Pertama mungkin pengalaman yang mungkin menjadi kisah yang jadi pilu bagi saurang kan kadang ini pertama kadang manggehnya liwar. Pasti binian nih mau mariputi kadang kaya itu nah. Kada. Bujur kan nang kaya itu tuh mun binian nih kan kaya itu merasakan kaya itu. Kalau kena takuni yang tukang bawa lah. Mariputi kada? Siapa, siapa? Iyalah, siapa aja pertama yang bawa? Siapa aja kisahnya, siapa aja? Baharudin mana Baharudin? Baharudin ya? Baharudin kalau. Kalau ya uyuh tuh pasti uyuh, itu pertama. Tapi kita mental. Oh, mental. Tapi nggak, selama camping nggak ada gangguan-gangguan? Wah, kita orang yang Kada, maksudnya gangguan awak atau pas lagi camping garing, bukan yang kalau yang itu biasa. Alhamdulillah kalau aja di komunitas kami hampir tidak pernah terjadi itu. Maksudnya Beduping. Kayak garing. Enggak lah. Oh, ada. Mentang-mentang orang. Kalau kok Oh, enggak kan. Kada, kada anu. Yang pasti olahraga dulu. Olahraga dulu, ada persiapan lah tersendiri. Apa aja persiapannya? Tergantung kalau misalkan kalau handak tulak ke gunung, memang gunung nih bukan bukit lah. Iya. Beda gunung sama bukit. Lah. Nggih. Eh, memang beda pang. Kalau bukit kan agak ke bawah pada gunung. Nah, bujur banar. Kalau gunung yang ke atas sedikit. Paham banget kan itu, paham banget kan itu. Aku rancak. Wajar orang, wajar. Aku ke bukit katuju. Oh iya, bukit, ke gunung ada lah, Bang. Kurang. Iya, ya, kayak beda kisahnya aja. Jadi kalau aja misalkan ke gunung, tapi kita planningnya jauh-jauh hari biasanya. Kada kawa situ saya ini, esok, kalau misalkan esok tulakan tuh pasti kayak ke bukit cuman trekkingnya cuman setengah jam atau 45 menit, paling lawas cuma sejam gitu. Apa dicek kesehatan dulu kah? Oh, kada. Kada perlu, kada. Jadi sadar diri masing-masing aja. Kalau misalkan nih ada anggota yang handak umpat, kalau lagi sehat ya memang kita Kada kawa, nya harus masuk angin terus. Oh, ya. Kada kawa berarti. Rencana-rencana. Alergi lah. Alergi, apalagi nang gunungnya kayak ini naiknya. Aduh, caget lah. Caget, aduh, harus sanggup banget. Ya itu, Bang, kadang kan kisah-kisah nih pengalaman gin, pengalaman pribadi gin kadang kayak itu juga, kayak itu nah. Pernah kalau kayak kram itu kalau sudah sampai atas tuh pernah. Tapi kalau sudah turun tuh ah kaina aja gin lagi, tulaklah kita naik gunung. Tapi bulan depan kada jera lagi, naik lagi. Nah, itu. Nah, itu kenapa lah? Bisa maulah jera, kadang aku kada handak lagi jar kawan ulun kayak itu. Tapi habis itu kada. Tas itu berat nih. Tasnya udah berat, tapi tas orang membawa lah. Bawa dong. Ya, gerang berapa liter? Binian berapa kilo? Berapa kilo? 40. Kilo. 40 liter, liter, Bang. Eh, kilo. Liter, liter, liter. Liter. Apanya? Beratnya tuh 40 liter tas tuh. Oh, liter. Oh, kira kilogram. Ini kilo tuh mah urang, nah itu. Biasanya liter kalau ukuran tas untuk naik gunung itu liter. 40 liter tuh sama dengan Sama dengan berapa kilogram? Ayo, siapa yang pintar matematika? Lah aja sudah, Bang, ayo. Aku kada mengerti dia penjelasannya. Amun kita tampaiakan aja lah. 40 kilo semen itu yang produk yang sebelah sana kan 50 kilo. Iya, iya. Berarti kawa betukangan rumah. Iya, iya, iya. Suruh mengangkat gitu lah, membawa gunung, bawa apa kampung apa gitu lah. Wah, bujur banar, tapi beda konsepnya. Pengalaman ibaratnya kadang suka dukanya pasti ada. Gunung-gunung yang mungkin dinaiki. Kira-kira kayak apa tuh? Kalau suka duka, kalau suka lebih banyak sukanya pang lah. Karena gunung itu bikin candu jar. Walaupun uyuh tapi handak naik lagi. Nah, itu gitu. Binian naik kalau. Kada lah. Tapi memang iya, bujur. Candu lah. Sama. Aku kan katuju jua. Pian katuju tarus. Soal gunung dan bukit. Ya kan, siapa tadi ngarannya tuh? Oh, Penny. Ya, masih, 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 masih. Lagi, lagi. Segan bulik. Penny ya ngarannya. Nah, rasa hobi belalah nih tahun berapa awal, ingat lah gitu, kemana aja? Kalau gitu, pertama camping, awal camping itu lawan kawanan yang apa, dari komunitas tuh 2018. Hanyar ya. 3 tahunan lah. Di mana itu gunungnya? Daerah di sini aja, bukan gunung. Apa? Bukit ya? Cuman camping aja, habis itu umpat, ayo kita coba ini naik bukit dulu. Kalau campingnya di mana awalnya? Di daerah Awalnya daerah Muara Uya. Apa-apa? Eh, bukan, Jaro, Jaro. Oh, Jaro. Di mana? Di mana? Batu Bakumpai. Oh, Batu Bakumpai. Lawan siapa? Kalau kada salah, mau tahu. Eh, itu diracuni kah? Kepo. Kenalan lagi kah? Selalu poin diracuni, Bang ai. Dengan orang yang sama. Oh, orang yang sama. Apa, perjalanan yang paling berkesan? Berkesan, hampir semua perjalanan tuh berkesan. Kan harus ada yang paling Berkesannya dari segi apa nih? Ya kan perjalanan seorang kehidupan pasti ada yang berkesan, kayak kamu lawan mantanmu yang dulu kan ada kesan tuh. Iya, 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 iya. Ya kan kada tahu waktu SD lo. Iya, Bang, kayak itu dah. Perjalanan apa yang kesannya dalam berkesan? Menjalani itu, Bang, lah ya, dalam Iya, camping-camping, dalam camping itu apa yang belalah nih, kayak itu nah, belalahnya. Mungkin pas saat di Gunung Katibam, di mana itu? Yang paling berkesan. Ini sih kalau perjalanan pasti beda-beda. Kalaunya ini biasanya yang agak lebih sulit itu apa, di Pulau Jawa. Karena beda suhu di sana sama kita di sini itu beda. Di daerah mana? Di daerah Jawa, pokoknya gunung di daerah Jawa itu. Oh. Heeh. Oh, lebih dingin kah? Lebih dingin. Dingin banget. Lebih dingin. Cocok kita. Ke sana kita. Tapi kalau sudah di puncak, wow banget, sudah hilang gitu, rasa uyuhnya tuh hilang. Hilang lah. Tapi tetap dingin. Dingin banget. Nah, ini ada wow-wownya, sama aja dingin juga. Om kada sanggup, sakit kepala. Kan yang dicari kada dinginnya, tapi keindahannya. Oh, keindahannya. Terpuaskan deh. Iya, penikmat alam itu biasanya kayak itu, menikmati keindahan. Nah, ini kan mungkin di daerah gunung nih. Kalau ibaratnya kisah-kisah kayak kisah kayak hantu lah, hantu apa, kisah mistis. Iya pulang. Kan sudah minggu tadi. Ini pasti ada. Ah, ya si habang Beliau pulang ini. Kisah-kisah di hutan nih, adakah kira-kira? Hampir tidak. Ah. Bujuran, kalau kami kayak apa ya? Tapi dari Percaya kalau kita tuh hidup berdampingan, tapi kami lebih Selain pian nih kan kawan-kawan kan banyak, ada yang kayak itu. Kalau dari komunitas kami Nggak ada lih. Selama Nggak pernah. Menjalani Kada itu, pernah. Kada pernah lah. Biasa aja. Kita B aja deh urusan kayak itu, ikam-ikam, aku-aku kayak itulah. Sugestinya kada mau ya. Positive thinking leh. Jadi kada pernah takutan kalau handak tulak ke gunung kah, ke hutan kah. Aman-aman aja lah berarti. Aman-aman aja. Alhamdulillah. Nggak seru, harus ada. Kada sidin. Kada boleh dia, tapi mungkin kawan-kawan yang lain pasti ada. Kan biasanya apa ini orang masing-masing tuh beda kan. Nggak bisa kamu aja. Biar ada kisah. Kayak ngarang lah. Kalau ibaratnya segala macam ada, mungkin pasti kan kalau ibaratnya sudah betajun ke hobi, pasti ada usaha-usaha yang sudah dianukan. Nah, kayak tadi kan, Persepsi. Hendak sewa-sewa. Sewa. Iya, itu memang bisi usaha kah? Iya. Memang diusahakan juga. Heeh. Jadi kita beli peralatan camping, terus kita sewakan. Dari apa aja? Tenda, matras, itu tempat masak, kompornya, tas, semuanya Jadi selengkapnya. Bisa kita sewa. Jaket, Itu bisa. Sewanya per hari Per atau hari. Per hari. Per hari. Yang paling murah nih, maaf ya, budget aja ngomongin. Yang paling murah berapa? Matras murah, Kan 5.000. Maksudnya per hari. Ah, per hari. Masa matrasnya Kalau misalkan Iya. All include nih, bubuk awak. Nah, ini bahasa apa tadi? All in. Keceplot apa? All include. Ayo dah. All include. All in, all in. All in, all in nih. Tinggal awak seorang nang di bawah nang sana berapa habisnya? Paling murah. Sekitar 100-an lah. 100 ribu. Iya, 150. Murahnya ya. Murah lah. Lawan tasnya. Iya. Makanya itu kalau kerusakan, Bang? Oh, ada perjanjian lagi kita. Oh, ada hitam di atas putih. Kayak kredit gitu. Oh iya, oh iya benar. Aduh. Itu usaha pian sorangan kah? Komunitas juga. Komunitas lah. Berarti Jadi kita masing-masing kan ini sudah pada begawian semuanya. Jadi pada nukar seorang nih. Jadi kita kumpulkan, kita inikan sama-sama. Jadi itu atau Jadi siapapun duit. Yang hendak menyewa boleh. Boleh, bisa. Jadi kada cuman belalah aja, tapi jadi duit jua. Kada ditakuni base campnya. Terus kayak masuk ini bisa ya melihat dia anu sidin. Kenalan kan dulu. Ngaran IG-nya apa aja tadi? Ah, IG-nya Diang Putri. Oh, Diang Putri. Nah, kenapa ngarannya jadi Diang Putri? Wah, lawas banar tuh dah. Kayak apa kisahnya gitu aja. Ah, iya. Kenapa jadi Diang Putri? Padahal bukan, lain Utuh Diang lah. Oh. Sebenarnya Diang Galuh Putri. Itu tuh dari kawan jua dulu menggalari. Oh, Diang Galuh Putri. Oh, kayaknya asik nah diulah ini nama Nama anu ya, gitu lah. Nama akun sosmed lah gitu. Padahal artinya sama-sama pada binian lah. Diang binian, Galuh binian, Putri Galuh binian. Binian, Putri. Udah gitu aja. Karena itulah hitungannya lah. Tapi asik gitu. Asik Oh, lah. boleh nih, Bukan unik bukan gitu. Bukan pernah ikut di Oh, kada. Diang-diang itu. Kada masuk, Ada masuk. Endek. Emak. Sadar diri. Iya, kakak. Nah, kalaunya ibaratnya nih kan ujar pian nih hijab leh, hijabers, Bang. Basicnya dari hijabers ke gadis petualang, ya gadis di petualang, Oh, asalnya. Buhan petualang, buhan petualang gitu nah. Kayak apa gitu jadi langsung banting star ke situ tuh, no, timbul. Kada banting star. Iya, kada lah. Kan dulu dari SMP sudah ketuju umpat pramuka, Oh, umpat tadi berkemah bisa kan ya? Kalau. Anu ini kurang anunya. Paham. Harap maklum. Jadi nah, hijab tuh nah kadang ih. Kalau hijab ya memang berhijab. Oh, berhijab ya, dulu. Ketemu kawanan yang pas. Tapi pada akhirnya oh udah sumpuk pulang nih, handak berkemah jua nih pulang. Gitu. Ternyata tetamu lagi circle-nya yang berkemah, camping. Iya, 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 Dan iya. Hobi aja. Hobi lah. Hobi. Nah, melanjutkan tadi, kada ingat mun betakun tadi sebuting tadi. Kan beisi penyewaan. Nah, kalau ibaratnya bisi penyewaan ini kadang bisi rekomendasian tempat-tempat di wilayah yang kawa camping. Nah, Iya, iya, iya. Kira-kira di wilayah mana aja nih? Kalau Wilayah kita dulu pasti. Wilayah kita lah. Kita. Oh. Karena banyak lah hitungannya wilayah, Wilayah kita ada beberapa sudah yang nyaman lah. Maksudnya kayak camping keluarga gitu, kayak camping ground. Ke mana camping ground di keluarga, di mana? Itu Riam Bidadari bisa. Di mana? Muara Rando, Riam Bidadari. Ini di apa, Laburan? Laburan udah boleh. Udah boleh jua. Itu ada jua tuh yang hanyar di Jaro tuh. Apa? Yang apa sih ini sungai-sungai itu ya? Ya itu. Iya dak? Dam, dam, dam. Riam. Iya, ada ke dam itu. Oh, dam. Dam, itu ada di pinggir sungai. Udah banyak. Soalnya wahini yang handak camping tuh udah wisata keluarga. Oh iya, iya, iya. Sudah jadi mulai tumbuh lah hitungannya lah. Soalnya di wadah kita hanyar aja, kalau daerah Jawa itu Sudah mulai ramai. Banyak banar. Kada kawa diumpati jua tuh. Jadi kayaknya lebih banyak melihat yang di Jawa kalau kan TikTok, wahini banyak banar melihatkan camping ground, wisata keluarga kayak itu. Ya. Kayak Bang, nah, takunan. Kayaknya cukup informasi yang diberikan ini sangat akurat, padat, dan menyelekit. Menyelekit lah. Nah, ulun betakunan lagi pulang. Apa itu? Tips. Tip. Ulo urang handak bercamping ini kayak apa kira-kira? Handak camping. Mungkin Nyaman dari banar. Binian, tip dari persiapan. Persiapan Sebelum khusus tulak binian mungkin. Atau lakian itu seperti Tergantung apa? Tempat. Tergantung tempat. Kayak ini mau tujuannya handak camping ke gunung kah? Misalkan kalau ke gunung lebih persiapannya lebih dipersiapkan lah, misalkan kayak barang yang handak dibawa. Misalkan daerah kalau gunungnya kita harus tahu, kita spill dulu nih tempatnya kayak apa. Jangan gunung berapi yang masih Nah, bujur. Siapa tahu banyak laharnya. Berarti kita harus apa gitu. Ya, berarti daerahnya kita harus spill dulu kayak apa. Soalnya wahini udah banyak di Instagram kalau jadi kita kayak jaket, selimut itu, Itu kan nggak harus usah dibawa. Ngojek juga pakai jaket. Itu pasti juga Grab lah. Itu pasti juga orang-orang tangguh ya kayaknya lah yang kada bejaketan leh. Tapi itu penting. Oh, penting lah. Kayak jas hujan, nah. Itu penting. Oh, Ini iya. musim hujan. Nah, ini tip termasuknya. Sekalian sepeda motornya enggak? Kada kawa sampai ke atas soalnya. Oh, oke. Kin, target apa gerang kira-kira yang ke depannya hendak dicapai dari seorang pian ini kena ke depan? Mimpi atau impian kira-kira apa ke depan? Dari segi Terserah pecinta aja. alam Ya, ya. ya, ya, pribadi sendiri kira-kira apa? Lebih inilah kita kok, maksudnya bukan pribadi, lebih ke komunitas juga. Kita nih sebagai pecinta alam harus benar-benar, oh ini orang etika pecinta alam itu kayak apa. Kan semuanya ada aturannya. Kalau naik gunung tadi kan sudah ulun jelaskan, misalkan kada boleh sampahnya harus dibawa turun, habis itu kada boleh bawa speaker. Soalnya orang ke alam itu kan banyak yang udah bosan nih dengar-dengar yang kayak kalau ya handak dugem-dugemnya di rumah bisa aja loh. Berarti kan harus menikmati alam tuh yang bener-bener alam gitu. Kebanyakan kebanyakan nih yang ulun lihat sekarang itu masih ada yang bawa minuman keras ke atas, misalkan obat-obatan, dan seperti itu tuh yang harus dihindari. Jadi kita sebagai pecinta alam yang baik itu kayak apa caranya? Oh, ini loh yang harus diubah. Iya, iya, iya. Tapi kan dingin di atas. Bawa kopi nggak boleh. Oh, kopi boleh banar. Boleh. Harus ngopi malah. Anak-anak indie nih. Kasihan anak-anak indie. Kepala apa mapala? Mapala, mapala, mapala. Bapala. Ini bapala aja. Ini lebih ke situ sih, lebih mindsetnya harus dibenarkan lagi, seorang pecinta alam itu kayak apa. Apa lagi, Bang? Cukup. Cukup. Oke, kita break dulu malah. Tapi buat pemirsa, jangan ke mana-mana, tetap di Baramang.